Hornbill Weekend hon en khempeuh na vek un chibai. I gam sunga Christian culture hi ziak un biakin i kaina tenga ahihkeileh innsung kikhopna khuang tel lou in la i sa thei kei phial ua. Amen. Nidang lai pu leh pate hun lai kipat zu nek sa nek chiang leh khuang hi poimoh mahmah ahi a. Himahleh i gam sunga khuang hi tutuk a poimoh napi big scale lian taka hi a kimu ngai kei ahihleh, hiai tuni a i houpih ding ahihleh Reverend Tunzapau Sote ahi a. Amah ahihleh khuang hi tulai takin a inn nuai ah 300 sanga tamzaw om ahi a. Amah i houpih ding. Pa Pau, na buaina chi. He, ai chi gige ka vele ni tenga. Maw. He. Khuang bangzah nei na inn nuai a? 300 la, ching na ven. Inn mai lam a zong, hu lam a zong um. Hu a, Singngat lam a zong 20 val um. Kholai a zong 10 val um. Huchi dan hi. Ok. Tam mi India pumpi a khuang company lian pen bawl sawm khat na tai leh. Ang chi ui lou maw min. Tam mi na bawlna bang i Reverend na retire apat na bawl maw, hileh pastor na hih lai zong na hun awl a na bawl? Pastor ka hih lai zong ka siam a. Kum 30 a pang i ta ka siamna maw. I zong leh hichi tua bawl ngei lou in, pastor pension kum 5 a ching ta a, huai akipan in neu khat. Miten Pathian a phat a, a pahtawi a, a zatna dingin chi in. Mi tamtak ka bawl sa zong, mi 50 vel. Kou tuam zong ka pia a, mimal zong ka pia a. Tuni tanin ka pe zel. Ok. Ahihleh hi khuangte khu na bawlte maw? I mun tuamtuam na export maw, ahilouleh tam mi a agent bang na chi nei ta ho, na zuak dan i ka et leh ana lungkham kap leh tam seng a, lungkham huai bang chi market. Market chu mi etsahna'n a tata in, mi bang a ka kizoppih bang um a, phai bang a. Huchiang a, Singngat bang a. Huchiang leh khosung a, veng tuamtuam a, mi ka zuahsah bang a um a. Ka zuahsahte zong a khot chiang un kipahman ka pe zel a. Huchiin amau zong a kipah mahmah mai ua, hong zuahsah zel uh, chi zel ta ve uh. A chih leh na zuahsah sate'n khu, a deihte khu, amau khu a agent dan a regular a om di ua. Khuang tha om ta hileh khuang ka deih bek, tate'n deih bek chi zel thou bang. Ve, hong chi uh. In chi bangzat a um e chi, deih dandan um di ka chi a, huchite ka va pe zel a. Ahihleh Pa Pau nang i, hiai na ngen a na hih hiai kei leh na company a kithuahpih khong na nei a helper? Kei ngen a ka bawl ahi a, himahleh, hi a khuate hi, tha ka la zel a. Huchiang leh hi a round a. A khuang na chih hiai a singte dan maw? Hi a sung khu a pen tha la. Hiai a singte koi a lai bang chi hi, koi a, Hu a singtang gam Thanlon a. Thanlon gam apat. A sing na zat ut diak chih khong a om hia, a hoih, a hoih lou chih khong a kek bai, kek bai lou. A zing chu tangpi a vong sing kilai in maw. Himahleh a remchang a umte zong la thou. Ahihvang a vong singpi hi a soi a nop a, a siam a nuam a. Huchiang ni pu i pa'n zong khuang a na zat maw. Huban a, a neh kuang a kei zong, hu na zat theih zat maw, kizang ahi a thil tengteng a poimoh la tou ngal. Huchi dan. A vong sing hun tak kimu gige hia, supply haksa thou hia bang a chi a leh. A hausate toh i kituah leh a gam a maw. Va nget a. Va la thei zel thou hi. A tawn a na va la un huai kha kan tan zel maw nou bang na chi. Ka va la na te chu a di ta a phuhsa te uh chainsaw a at maw. Chainsaw hi China singtum tanna te chainsaw a at tan in. A tum a pom mai. A chang chiang a khua pawl zong om. A khua man ni tha, thanlawna hi 25 ni tha ka la. Tu chiang in chu 300 a tung ta ve, 25 ka chia saw, 250. A ni tha na khuak sa. He, ni tha khuak sa. Ni tha na khuak sa le chu a thase pawl ten kha tawm chik zou ta le bang na lou dia le. A ni tha hi ngei lou vinga. Hi khat a khat tunga 25 rupees, 25 hi bang. Hi bang toh kikhua e, Pa Pau? Hi, seh khu maw? Hi a masa pen heipi a kihin, hu zoh chiang a, hite, hi zomphola sung kikhoh ve. Bang na chi khoh, tami toh hote hong kikhoh hi mai maw? Hi mai. Hi. Tami kikhoh sai ta maw? Khoh sai ta, chu ready made. A khoh siam, a khoh siam, nangmah chauh na khoh maw, hi lou, keimah chauh in ka khoh hi mai. Khi, khoh khial kha chi um thou ei. Um lou ve. Maw kei lou maw, a sing. A sing maw kei lou. A chi le. Vong sing chu duai a duai hi. Hi khuang hi zapi bang na chi zuak khiat zel e, agent na nei maw hi lou le zuak khiat na market nang min thei sa maw? Mi a deihte ka ning a, amaute a deihte va pe zel. Huchiang a mun tuamtuam a agent nei. Tutan Kangpokpi. Kangpokpi, a Motbung, Imphal. A bi in Imphal bang a, phai bang a. Langol a, unaupa, Lalboi a chi uh, khadang ma, hui phai phai hi. A sing, a sing a man, ka pia zel hi. Ok. Ahihleh tua, na inn nuai a om teng bangzah na chi ta e? 300. 300 teng a khoh nang lungkham huai het lou maw? Lungkham huai lou. Tua min WhatsApp a, nidang a WhatsApp a kihih ta lou lou, tua chu min hong kan veng vung ta in hetang. Kou zong WhatsApp a ka na mu leh ka chi uh zau leh tam sengseng hi zapi. Tua WhatsApp a na hahkhiat apan mi bangzah lei tai leh tu zingkal zong WhatsApp a mu. Tuibuang lang teng lei um maw? Ang gal dawp ua, a dawp chu um sim zeuhzeuh ta ve hua. Leimakhong lam ten zong dawp. Hoi lam lam ten zong dawp. A tangpi, WhatsApp a suahna hi sawt ta lou ei vangin, Skynet a chu ningkum lam a suah uh ten chu thupi lawmlawm si. Bang khat hi, i kou lawi ngaihtuah mawl dan chu tam mi bia ente chauh zah chia nang na khuangte khu neu thei a in chin in zong innsung kikhopna dei di hi maw. A chi leh nang na market hoih deuh a i ngaihtuah leh a hoih a hoihpi khat a bou leh. Nupi khat in a gen hi ka lungdamna mahmah khat chu. Pa Pau, nang khuang bawl chu zawl la kisa ngei lou di. Pathian pahtawina kisa zing ding a chih leh ken khuang khat ka pe ngal a. Ka tha hong su nuam mahmah mai a. Huai akipat e, khai, khovel a nang pil pen chia ka chi ve. A chih leh kei ta na khuangte hi, i zupi tep nangin sa nem la sa nang chih leh lei zong nang lei sa lou di dan ve maw. Zang zaw zang lou di uh. Bang di. Zupi tepna pawl a kizang kha lou hi ve aw. Tua khu nang bawlte khu inn chin a zong mimal a ding a zong target thei dan khat a om. Innsuan in na neih di. Tami khuang, tami a man lei di taleng tam tuan a bawl lellel pen bangzah na sa di leh bang na chite, a price te dan bang um e? Hite hi tuni chana ni khu, inchi 10 ahi a. Inchi 10 mai maw. Inchi 10, inchi 10. Inchi 10 ahi a. A sa in chu 1100 a kichi a. A lei tahtah chiang un 1000 in ka pe zel ve. Ok. Tami nang hicha price na gen ta hi leh na agent ten tami inchi 10 te a ut zahzah na zuak ta leh na agent te ta zah kan na ne be lou diu chi khap leh bangmah na nei e leh? Nei mai nge. Ken etsanan 700 ka chih ten amau 800 a khot uleh 800, 100 chu amau tan hi mai. Khu agent te tan ahi. Amau na ut zahzah khat tunga 200, 300 pi na ne sawm ta. A ne uh zong leh amau tan di hi mai. Tua mi price control nang bangmah. Um nawn lou. Kei quota um maw. Hi, tammi inchi 10 inchi maw. A lian pipi chia koi khop phialphial lou ma, hute sing hia na sui tai le, sing bang na sui tai. Sing mah kila in. Khu a hoihlou deuhte, a siatna um khenkhatte, a kihuh thoh a maw. Hoihtak in IB gom special, khovel a gom det penpen a kihi in. A siat leh kum 5 guarantee ka pia. Ok. A free in ka bawl di ka chi a. Tu tanin kum 10 zong a pai ta a, koiman a sia hong report nailou. A chi leh company warranty zong om a ve maw. Ahihleh nang khuang na bawlte la, a man tam penpen a zua, a lian penpen, bangzah man na khawng ei leh na record na theithei nai leh. Bangzah man na khawh tam pen. 30000. 30000 a savun toh sing a kibawl khuang na khawh maw. Koi biante lei, koi khote hia lei uh. Hi a, Thingkangphai. A pa memorial di na lei ua good, hukhui mai. Biain a donate maw, inn a koi uh. Inn a biain a donate un, memorial pia un. A mai feet 3 ahi ve hu pen. Ahi, bang a surface kichi a. A mai feet 3 maw. Hichi che vel pha zou di le. Tham hi tam lam pha. Ahihleh, khuang hi zapi bawl chu na khuang hoih leh hoihlou bang thei di ta, nang bang na te khuang hoih leh hoihlou. A mi leh di maw, gin dan maw, hilou leh sing a savun. A savun a, a kinga deuh a, hi zong leh. Khuang chu a sing a zong kimam nga mahmah in. A sa chu. Zingal sing, hi zong zingal sing ahi a. Hi zong, hi chu, hi zingal sing a ka bawl peih lou. Sing la la, ka sing bawlte, zingal sing, tal sing, huchiang leh, belkan sing, huchiang leh, sing khat, a min mangngilh zaw ling e. Hite hi in, hu la la, hi zingal sing hahsa pen, a gin chu hoih. Bang e hi, a bawl hahsa mah. A bawl hahsa na sing ta maw. Sing ta seng kuaman sat peih lou. Si sat kibang ziang. Hilou i bawl a, i bawl khiat nga leh gin hoih a, gin hoih a hoih. Kikhe vengveng mai maw. Um vengveng mai. Nang la khuang na et chiang, nang bawl lou te na et chiang hi lunglut huai bang sing a bawl, bang koi bawl, a bawl siam siam lou thei chetchet thou ei. Chi tanin zaw ve exam khol sing. Kei chu a siam hilou. Maw a maw, kukal maw. Tu tanin na khuang zuak khiat teng a sum in bangzah la tung ta di le. A sum in zaw ka thu a thei sia, a khuang masing in chu 700, 800 beh pha tan te. Khovel a single individual ngen tang a khuang bawl la tam bawl pen i di na maw. Kei sangin tam zaw om deuh hia Vumzathang. Ka khuang hi, ka export na chu America zong 10 vel lut ta in. Sapte hong chiang ua present dia deih un. Hong lei zel uh. Huchiang leh, India gam pumpi Delhi, Bombay, Calcutta, Shillong, Guwahati chih vel ah ka khuang bawl um veh ta. Burma gam ah zong um ta. Shillong, Delhi, Calcutta la te khu ei mi officer ten lei zel uh maw. Keu. Posting ten. Ahihleh hula mun vel a nang a zuak nang market agent dan khat koi ut lechin na ngaihtuah ngai, huchi dan buaihuai deuh. Huchi dan chu, ngaihtuah na mah hong phone un ken ba sia thot zel. A deihte. Sa maw. Ok, ok. Ahihleh, tua na khuang neite la man tam pen bangzah e. Tulai ta in hi a, inchi 30 khu khu 30000 in kizuak. Ho na khoh la din lunggim ei. Lunggim lou ang dawp um ta. Ko ai tua i lockdown hi si leh hong la zou ta di ui. Hat tuam maw koite. Hei, hat tuam a di. Koi hat tuam te ang dawp. Hei la te. Saikul, Phaikhel a Saikul te bang. Kangpokpi lang te maw. Kangpokpi Saikul te bang. Amau nang tana na um bang chi thei ve. Khai evangelist Pausat koma ka phone number lau nang phone. Ai leh amau la bawl um lou ta tan gamgam hi lou. Nang a te hoih zia in pe uh maw. Hi a bawl company lian hi chiang a, thei mai lou de ka chi mai a. Na company min chu um lou sa maw. Ai leh, khuang ta zapi bawl nang in bawng bangzah kithat ta de leh bawng vun mu, kimu gige maw. Tukum in 2000 lam a bei ta di ka chi bawng vun man. Bawng vun man maw. Bawng vun bangzah lei zel? 300 leh 200 leh 300. Tangpi hi. Sa that te kua a vun te kia din a koi un na chi maw. A vun a tam in tam sei lei chiang lou. A vun hau thei khop mai uh, tungtun chiah chiah ding vel vol gam. Bawng vun khat bangzah lei? 200 leh 300 hi mai, a tangpi. 200 leh 300 hi ta leh. A sing te khu na at sa na toh khu a man toh hi ta chu a. Sia toh. Tami ni bangzah na khoi tai leh tua na bawl chet pen? Hi chu sawt si. A bawl sa hi a. Mi nang bawl sa hui. Hoi ta na bawl ta ta chin a neu te ni khat a bangzah na zou zou e? A khua sa, a ready made a hi chi hi toh bang a um thet thu chu a tangpi in 10 a kizou ve. Tabang te 10 na zou zou ve a di maw ni khat a. Na speed gan tuan e le. Zingkal dak 5 kipan in, nitaklam dak 5 toh. Tami bang bawl di ta leh chin bang chi pe di a process themkhat nang explain di le. Hi khu hi a vun hi a ki hi, hi baltin a, hi baltin a kiduah in. Tuisa a kiduah in. Dia sau meng a vun toh in show ve le camera min mu. Hi kha a vun ahi a. A khau gem ngom ta lua maw. Khau si. Hi si khau te hi a kithun in. Hi a kithun tou in. Hi a vut hang a. Hi khu thun hang a. Kholo, kholo hi dohna khat kang dong na. Tami a savun hi cha vang kizang thei di le. Hi a ga a vang te kila lou di. Hui ai khu ka cancel ahi a maw. Hi a neu an. Hi reject. Hi san ta, hi san ai dai di. An ewa dia dai di maw. Ning gat in um di hi a si a. Hung gat zou chia, hi lam a hung gat na koi kia. Hiang ki in. Na bawl dan chin bawl voi. Tami chai um pen, tami plus a heh ta phot di. Plus a zot, zot po a kil. Zot pi po a kil phot. Kil phot in. Hi lam a koi. Koi kit. Cha, hi ko koi kit in. Hu zoh chiang a hi cha bawl in. Ya si kha vai cha phial. Oh. Chi mai dan hi. Hu pen khu hi, a guite khu bangzah um di chi, a fix om e ta po le tam ngai lou. U le zin sa di. Hi chi a tangpi, hi chi tan hi mai. A zin seng zong le hoih tuan lou. Na savun te control na nang bangmah, na savun te control na nang bangmah, machine bangmah zang lou maw? Hi a sah deuh te, tua a sah deuh te hi hua machine a nawt pan. A zo chiang. Bang machine a zai, zo chia explain ni maw? A zo chiang le hua lam a machine zang di. Ok. Tam bang gual te chu ni khat a 10 zo thei na chi maw? Ok. A chi le, tua na plan bang e, tua 200, 300 val ta um a, bang na chi market di na chi tutung, a style tuam deuh khat na bawl sawm maw? Tua ka tup dan chu, mi tengteng in hi si zong le, mi pa a deih mahmah maw. Khuang nei zou lou te le, a nei zou lou ten a lei theihna ding a. Bangzah a ha discount bawl ding in. Tua 300 um te hi, 2 day market a maw, 3 day market a maw, a bawl ding in hi, a kiman thei a bawl ding chih hi ka tup ahi. Khuang Expo maw? A chi le publicity hoih ta na mamaw di le tun. Tana Hornbill na en kha te hi lou le YouTube a na en kha te. Tami bang chih la chiang hi thei di le. Hi tu ha sung. 20, before 20 September a. Tun tana na en kha kikhopna khuang day bang um ta le. Nang kung a tana na veng tamtak teng bang veng min, a veng min bang tai? Ti Mimzang. Mimzang khua anytime a um gige mai maw? Ai le, a ta teng na zuak hi ta le chin min deih ta le order thei gige, dang zo um gige di mai. Tua full time na sep ta maw? Full time ta tu na dang kop nawn ta lou. Chia, full time hi mai. A chih leh sawltak Paul in savun, puan in a bawl bang a nang zong Reverend pan zong khuang vun, bawng vun a khuang hoih tan a bawl ve maw. Miten ka tup dan chu ka kipat chil a kipat a. Kei zong ka inntuan a hi khuang leh dah toh inntuan maw. Phatna la sa in miten hi ka umna khua khua a, min Pathian a phatna ding a hi, ka thil tup ahi a, tutan ka duhthusam in, hi a kibawl thei sia. Kei duhthusam bang chu, hi ka khua uh Timimzang insuan in neih dingin, Sunday teng a dah 8 chu, innkuan kikhop hun chiang a tum zaizai ding Khozang a. A san a san a phangphang sa ding. Phangphang sa dingin, innkuan kikhopna neih teitei ding. Ahihvang a tutung, i buaina uh, i lockdown hi innkuan kikhopna kinei ta lou in. Innkuan kikhopna ka poimoh uh chiang lei khat zong mu lou ka ve leh. Lamdang ka sa dan. Reverend ten, Reverend ten pan la ngai ding. Innkuan kikhopna neilou ten hi, hi Hornbill a kipat a, ana za kha ten hi. Kei zong pastor pension ka hi a. Kou tuam upa, pastor hi a. Khuang leh dah poimoh dan ana helou te hi, na na helou chin deih mahmah ka hi ve. Ken hi ka khuang di ka chihna hilou in maw. Kei ka tate Pathian zal a pasal li ahi ua. Khuang pu siam ngen tang ahi uh. Khuang pu siam chi zong om maw, na khuang tan koih tou voi leh. Khuang pu siam kichite bang e, bang a kite khuang pu siam chite. Khuang toh la sa thei. Khuang toh la sa thei te, a sa theilou tam a tam ahi. Khat nei demo in so ve leh nang na siam ei leh. Siam e. La khat na hat e. Aw Kalvari tang chu kan thi ra. Hallelujah. Kei khuang pu ka siam e, ka siam siam. Hi dua leh. A timing um maw. A mi pen u ra maw bawl di lou. A zou beat, a zou beat maw na dei bang, bang beat en dei. Sun ni tum lou Zion khopi aw, ka na dei. Tua mi sau kei kang beat de. Khuang pu ka siam e, ka siam siam. Hei ta teng di a di lou ngai aw maw. Pan di leh. Sun ni tum lou Zion khopi. Ngai in ka thum ka kap sun ni chin hi. Chin maw beat leng bang di lou di maw. Di thei lou di. Tua ka beat dan bang. Nang tum di leh chin bang nang chi sa di ta mi pen ta mi la. Hi maw. Sun ni tum lou Zion khopi. Ngai in ka thum ka kap sun ni chin in. I chi a. Chi ho chu la nuam thei lou. Khut zong kibeng thei lou maw. Huchiang a, nupi khenkhat ten hi, a khuang tum ngai lou in, amau ut thuthu a, hichi ana hihte zong pilvang mahmah ding. Hi tungtawn a, nupi ten ana he un lan, mi khuang tum dan toh nang khut beh kituak loute, nou lam hong ki-en thei lou ahi. Mi khuang tum buaisah na hi uh chih hi pilvang un lan, hiai a kipat ka kang gen nop tenten khat ahi. Khut i maw bel khuang tumte subuai thei maw. Subuai thei thamtham ahi ve. Tua nang tum pen ka ngai ai leh, Christmas kuan cha sa neh hun kuan ta, nupite, ana min ta leh feel la sa bel nom ta un kichil. Kilawm si maw. Tukum coronavirus toh Christmas a bang chin bang zeng tou zeng zung di uai maw. A chi leh, tun na savun bawl dante bang, tami pen zong khuang ding a na la maw, khuang di. Na bawl khial kha maw? Hilou, kibawl nailou. Ta kizang thei nalai di maw? Zang thei e. A fill up di, a fill up di hi. A fill up di ho di. Yo, fill up di. A sam maw. Bang na chi fill up di ta ho. Fill up di vele. Hite na fill up thei maw? Fill up e. Bang chi fill up di. IB gom a special deuh mai leh chu a sa toh kibang ta maw. Hichi bang sing khat popo na fill up di maw, bang na chi fill up di. Bang sing mahmah hi. Sorry. Hichi a ki fill up thei maw? Fill up e hoih ta, mensin bah, Meitei ten maw. Phazana mensin bah a chi uh. A ho zong na zat lai di maw? Hi ho chu foundation hi panmun hi ta, kei ho chu kizang nawnlou di. Oh, ta ho chu panmun ta maw. Ahihleh, na savun khoi dan themkhat i en sin dia leh, en suan machine te toh. Hallelujah, amen. Bangzah man e, Palian? 30,000 kisa in ang kilei hial chiang leh a kikiam zel ve. Bangzah rong na nu kang? Deihdan thu hi, a dan a chu sana ka nuh ahi a maw. Tutung a kang bang ka duh tam deuh a. A dang a chu tua bang a kisan sa maw. Hite bangzah man? Hite 1500. A bil a? Hi uh 10,000. 10,000 maw, ta bangzah na le ne ta. Hite gel kibang. A mi gin fuh nai sin e, gin hoih na bang lou di. Kikaina. Khatvei kikai pan ahi a maw. Hi khu e le nihvei kikai ta hi. I kai ta maw le ging na deuhdeuh nai maw. Neu khat final. A final ngai. Khuang khenkhat lah pan nounou mah hi, a vai hi, hi a vai hi chi um dan in, a gin dan thu poi ta mi bang nai chi sau a vai. Hi maw. Ka hisap dan a chu cultural show, cultural troupe te a ding a hi reserve a kiguang hi. Oh, ta mi special deuh maw. Special. Sanem la khan sa ve le bang chu gin dan, sanem la gin dan ding a tuam deuh ve maw. Sanem la ding a maw. Ka la phuah hong sa mai ning aw. Centenary a ka la phuah. Khianmang sim thu loi bang thang, zata lam bang pani. Zata lam bang pani. Hallelujah, hallelujah, amen. Hi la hi 2010 centenary ding a Pathian in a hong pia, zingkal dak 4 leh a kim a ka thoh a hong puak hi e, Tuibuang ah. Hallelujah. Okay. Pi mahmah ve le maw. A chi le tamte a sing na bawl dan maw ta. A mi bang sing e? Hi khu vong sing mah hi. A mi a khuang ki reserve sai ta. A man dungzui a, a quality na hoih sa maw hi lou le, na bawl zosia hoih dan na bawl? A man hi a hoih thei tawp a kibawl in. Hui a gin di pan pen chu ki thuneihna kinei lou hi. A hoih thei pen a kibawl. Hoih thei pen ei bawl chiang le, khatveivei chiang a, hi a lei kai deuh bang hong om in maw. Ei thu hi lou in. Kibang hi e. Aw le. Tuna vun, a savun na bawh khoi dan en de le. Savun hi, savun bawng vun hi a sahna om a. A panna om a. A sah deuhte kha. Hi ho, sahna hi ho hi a. A sah deuhte. Machine he an le la maw re, machine te he bawng vun khoi dan zat lel maw na. Hai. Hi a savun te hi. Hichia ki an nen te hi a om seuhseuh mai. A deihdeih te ne ding a hong la zel uh. Reverend Tunzapau i gam sunga dia khut siam mahmah leh mi ngaihtuah sanga lian zaw ngaihtuah, mi bawl lou bawl, ei khuang khat leh nih khong kihih thei di sa aman a big scale tampi lianpi na hi a, hiai kha industry khat ahi a. Lamka khopi sunga leh innsung kikhopna khuang zang un a khuang leina di thei nailou tampi om ding a. Amau te ading hiai Reverend pa hi contact thei gige ding a, a number leh hiai a portal a i koih bang om dia. Huaiziak in i gam sunga hin khut siam silbawl, hiai spirituality kha, khalam nasataka hon chawm banah khut siam silbawl leh industry khat ahi a, hiai zuak in mi tampi in nek leh tak a mu thei ding a. Hiai hi Reverend pa hi a tungah kipahthu i gen a. Hichibang a hun hoih nang piak ziakin na tungah kipahthu kang gen a, Pasian in na malam hon gualzawl hen leng tam mi hi, mi tamzaw sem in na nasepna hi Pasian phatna na zang zel hen chih Hornbill Cable Network apat deihsakna kang lan ut ahi. Kipak ung e. Kei zong ka kipak mahmah mai a. Pathian hehpihna zalin tuni tanin hi biakin leh mimal adin zong, ka thil hi khuang hi a thawn liauliau in 50 lam ka pe khe ta a. Hubanah tuin zong, koi toh bang, a nei zoulou mahmah meithai, a bi in meithai lunglut hoihlou in meithai panpihna ka pe zel a, a hong ngen te zong ka pia, a ngen lou te zong na deih ei chi'n ka dawp a, ka pe zel hi. Oh, kipak huai leh. Oh, Pasian gualzawl ta leh. Pathian in mal hon sawm hen lan, Hornbill, hibang na tohna hoihtak mai Pathian in nou zong ma hong pui zel ta hen. Kipak ung e leh. Kipak e.